K'ulmaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Marcos. Laj Jwan kixye re: At Tzolonel, xqil jun li winq yo chi isink maa'us aj musiq'ej sa' aak'ab'a', ut ink'a' nokoorochb'eeni. Xqayal xramb'al chiru xb'aan naq ink'a' nachalk chiqix. A'ut li Jesus kixye: Meeram chiru xb'aan naq maa'ani taab'aanunq junaq sachb'ach'oolej sa' ink'ab'a' ut moqon taa'ok chi xyeeb'al ink'a' us chiwix. Ani ink'a' xik' nokooril, a'an na'okenk chiqix. Raatin li Qaawa'.